Мы приехали в парк Королевские Лазенки. Это крупнейший парк в Варшаве. Он занимает примерно 76 гектаров и находится в самом центре города. Будем смотреть Дворцово-парковый комплекс. Нам обещали, что здесь будут бегать белки ручные, которых мы покормим. И павлины должны ходить сами себе тут гулять. Так что посмотрим, как оно тут. Так, на территории парка нельзя с собаками, с велосипедами, с самокатами. Так что...